الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьединго доб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вокьиялъул гӀаламатаздасан буго, чияс жинде тӀаде авара бачӀанани, доб авара досда чувствовать гьабунгутӀи. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бугеб рокьиялъ гьалде вуссинчӀогонха. Мисалалъе, цо чи, فإن المحب, дов вокьарав чиясдайила доб жинде бачӀараб авара досда лъаларила, жинде дов чиясдехун рокьи цӀикӀкӀараб бугонаниха. Цинги гьесие гьелъул асарги букӀунарила, гьеб гьесие цо тӀаде кин абилеб, цо лаззат щвараб гӀадин лъугьунила. Гьелъие цо мисалги букӀине бегьула. Мисалалъе, цо чи чӀужуго ячинчӀев чиясул цо гьудул йигонани, гьанчи дой гьудулалде аскӀове инаго, заз къаниланги абун, досул щибха хисилеб, расги хисуларо досул, ялъуни гъеж хъарсунила, гъосул ракӀ цойги жоялъеда ккун букӀунеб. Гьанчи гьединабго мисал бачине бегьула гӀарцуда сорухъ чияс. Цо чиясул гӀарцуде бугеб гӀишкъуялъ, мисалалъе, гъосие кьола буго гӀарац, гӀарацха я авторитет. Гьанчи дов рагъулел чагӀахъ балагье нуж доб, дов цо цереги рахъун рагъулел. Дозда доб кьабураб зарги, бараб малги, долъул унтиялъул дозие интерес букӀунар. Дозие интерес бугеб жо буго бергьин, доб авторитетги, доб гӀарацги. Долде бугеб гӀишкъуялъха гьаб кьабураб жоялъул унти дозулъ букӀунар. Гьадин кьабун, гебегизабун къаркъалалъ хӀехьечӀонани гуронан, додинаб рокьи аварагасдехун бугонани, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀаде бачӀараб жо бачӀарасда чувствовать гьабулар. Гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вокьиялъул гӀаламатаздасан буго كثرة ذكره, гьев гӀемер рехсей авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. فمن أحب شيئا, щив чи вугониги жинде цо жо бокьарав чиясила, أكثر من ذكره, гьев рехсей цӀикӀкӀунила гъосул. Цинги гьанчи хал гьабеха, диналъул вацал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рехсон, дов вокьиялъ салат битӀун, досул бицун, чан мажлис нилъеца чӀаго гьабулеб гьедин? Къойда жаниб цохӀаги бицунищ нилъеца гъоб? Ва амма нилъерго магӀишат бачиналъулги, цинги нилъеего гъоб кабкал щолеб хӀалтӀиялъулги нилъеца сордо къойица бицуна чӀечӀого. Гъоб бокьулеб жо бицуна гъоз. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеца гӀемер рехсоларо, щай, нилъер интерес гьечӀонха. А так аслу букӀинарищ гъоба, цинги рокьиялъул гӀаламат буго уже гӀемер салат битӀи, гӀемер авараг рехсейха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединго цойги гӀаламатаздасан буго авараг вокьиялъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов тӀадегӀан гьави асда аскӀов рехсараб мехалъ. Кин, мисалалъе, нилъеца аварагасул абунани, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламила абиха. Мисалалъе, нилъеца МухӀаммад аварагила абула, сразуго рагӀараца, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салат битӀизе ккола. Кин бугонаниги, ракӀалъ битӀула, кӀалалъ абула, ну, дов салат досде битӀи, дора цӀар бахъанищ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, уже доб саллаллагьу гӀалайгьи вассаламин абиха. Гьединго худугӀ, цинги доб ракӀ, дов рагӀараб мехалъ, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бицуна рагӀараб мехалъ, цо ракӀ бекиги букӀине ккола чиясда жаниб. Щив чи вугониги, жинде цо щиб бугониги бокьанани, дов досие хӀелулила. Додинаб хӀели букӀине ккола аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ГӀемерал асхӀабзабийила дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хун хадусалалъ, дов рехсараб мехалъ, долила хушугӀ бачӀун, цинги гьадин рукӀ-рукӀун лъугьунаанила дов аварагасдехун бугеб рокьиялъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде, дозул тӀонги букӀунаанила, додин кутакалда гӀодизеги гӀодулаанила дол. Гьединго цинги дол асхӀабзабазда хадур табигӀиналги гьединго рукӀанила, доб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аскӀов рехсараб мехалъ, дов вокьиялъ досде бугеб, цинги гӀишкъуялъ гьадин рукӀ-рукӀун унаанила дов аварагасул бициналъха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, додинаб гӀишкъу букӀана дозул аварагасдехун. Додинаб гӀишкъу букӀиналъ, доз исламалъе додин кӀуди-кӀудиял хӀалтӀаби гьарунги тана. Доб рокьи букӀинчӀани аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, додинаб, дозда доб хӀалтӀи гьабизеги кӀолароан. Ибрагьим ибну Тужибияс абула буго, кинавниги муъминчиясда тӀадаб бугила, авараг жинда аскӀор рехсараб мехалъ, дов тӀадегӀан гьавей. Цинги мисалалъе аварагасул бицине кканани, доб цо пиша тун долъухъ гӀенеккиха. ГӀенеккизе кколила. Додин адабалъан бугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, додин бицун. Цинги дов авараг тӀадегӀан гьавизе кколила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьайбат букӀине кколила. Жинда дов цевен авараг вугев чӀунила абураб додинаб пикруги досул букӀине кколила. Гьединго доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда бихьизабураб къагӀидалда, адабалда чӀезеги кколила дов. Айюбу Сахтанийила жинда аскӀов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рехсанани, дов дос гӀодизе башлагьулаанила, хӀатта дов живго тун гурони тӀокӀав дов гӀодулев чӀолароанила цо заманалсан живго чӀезегӀанха, доб аварагасде бугеб гӀишкъуялъха, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе. ЖагӀфар ибн МухӀаммад гьединго гӀемерав, хьимулев, цо гьадин гьумер разияв чи вукӀанила дов, амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бицанани, досул гьумер тӀогьиллъулаанила. Аварагасул бицана досдехун бугеб гьайбатги, дов авараг вокьиялъги. Додинаб хӀал букӀунанила досул. ГӀабдуррахӀман ибн Къасим довила досда аскӀов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рехсараб мехалъила, досул кьералъухъ балагьунаанила, досулъа би цӀураб гӀадин хъахӀлъулаанила дов, полностью хъахӀлъун лъугьунаанила дов, досул мацӀги бакъвалаанила аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бугеб гьайбаталъ. ГӀабдуллагь ибн Зубайр, довила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рехсараб мехалъ, дов гӀодулаанила берада жаниса магӀу лъугьинегӀан. Халавеха, дов магӀу тӀагӀинегӀан кигӀан гӀодизе кколаро дов. Досдехун бугеб рокьиялъ. Дов Зугьриявила, дов ищун цо гӀадамал, цо кин абилеб, аскӀоре рачӀунев, гьайбатав гъодинав чи вукӀана дов. Амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бицине кканани, дов уже вачӀарав чи лъалароанила досда, гӀемер доб аварагасде бугеб гӀишкъу, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицунеб жо досда бичӀчӀунароанила цоги. Додинаб даражалда вукӀана дов. Гьаниб телин нилъеца, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьасул гриппалъ буго, гьасалъ гьамтаварго. Чан минуталъ?